Nyob zoo na ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, hnub no ces kuv muab muv los na, ces kuv nqa los rau kuv cov me nyuam qaib no noj na. Cov me nyuam qaib no ces muaj kaw ces nws nqhis kab kawg li. Ces tsis mus ntes kab laib los rau noj ces kuv muab muv ces muv tsis muaj zib li na, ces nqa cov me nyuam nas muv no los rau qaib noj na. Lab me nyuam nas muv ntau heev. Noj tsis tas ces nqa coj los pub qaib na. Laj yog tes twb yam. Nqa muv tuaj pub qaib. Noj heev kawg, sib txeeb noj, thov heev tiag tiag na. Me nyuam qaib, tau noj qab mas noj heev, thov heev li heev na. Muaj ib daim mas muaj me nyuam coob heev, tab daim ntawd ces kuv yuav tseg noj. Nqa daim uas tsis tshua muaj no tuaj qaib noj na. Cov no me nyuam qaib sib ncaws na, zoo nkauj kawg kiag na, lab ib hlis cov no. Tsis muab cais toj, cais kom pob thiaj ntiag qe sai na. Lub caij no ces muab tso ces muab muaj hmab liab ces hmab liab tom tom ces tuag tas li na. Ces muab kaw hauv no xwb na, muab kaw hauv no thiaj tsis tuag na. Ces kuv tso no tag ces kuv mus tso cov nas hav no rau peb saib. Qab no yog tuaj tus no noj heev kawg kiag thiab. Qab no noj heev thiab. Qab no, qab no qab loj zog. Qab no los kuj noj heev thiab na. Ob qab no kuj noj tib yam nkaus li. Qab no ces yog tus poj qaib phab mab uas kuv hais tias keej li no, txawj li no. Qab me nyuam no yog yim tus tiam sis kuv muab peb tug rau lawv na, tshuav tsib tug xwb li no. Ces tab tom noj muv heev thiab na. Ces kuv los tso cov me nyuam qaib no tag ces kuv yuav coj peb mus saib kuv cov nas muv na, kuv muab los tsis muaj zib kiag na. Kuv yuav coj peb mus saib kuv cov nas muv. Kuv cov nas muv ces nyob ntawm kuv lub tsev no na. Cov nas muv kuj ntau kawg kiag thiab na tab sis mas nws tsis muaj zib li na. Tej daim mas loj tiag tiag li. Daim no loj tshaj plaws no, ib daim no loj loj xwb tsis muaj zib li, me nyuam li me nyuam xwb na. Ib daim no thiab na, loj loj, tsis muaj zib li, me nyuam thiab xwb, tab sis me nyuam tsawg tsawg xwb. Daim no ib yam na, me nyuam thiab xwb na. Daim no los ib yam na, me nyuam thiab xwb, me nyuam li me nyuam xwb na, tsis muaj zib li, me nyuam nkaus xwb na. Mus no, tej no tsis paub li, muab hli xiab los tsis muaj me nyuam tsis muaj zib. Zem no kuj yog hli xiab tiam sis lub hli xiab yuav luag nra hnub no 13 los kuj tsis muaj na. Daim no na, daim no muaj me nyuam tshaj plaws li na, me nyuam mas ntom nti xwb li. Sab no ntom nti, sab tom no ntom nti na. Cov muaj me nyuam tuab tuab li no thiab loj li no ces tsawg xwb na, lub hli twb yuav luag nra. Ces me nyuam tseem loj heev li na, yuav daug li. Tiam sis mas tsis laib zib noj li na, laib me nyuam noj xwb. Me nyuam mas ntau li ntau xwb, noj tsis tas li lauj. Yog leej twg nyob ze nyiam noj ces kuj tuaj nqa mus noj na. Nqa phais noj. Ntau mus no ces kuv ces kuj tsis tshua nyiam noj na, kuv cov me nyuam los kuj tsis nyiam noj heev, poj niam thiaj nyiam noj zog xwb na. Ces kuv los tsom li no rau peb saib xwb na, yog tias nej leej twg nyiam thiab no, thov pab nrog kuv saib thiab yom. Peb los sib ntsib li no xwb, lwm zaus mas sib ntsib dua na, peb los saib kuv cov qaib thiab. cov muv zoo li no xwb. Los thov nej txhob xav li cas rau kuv thiab na. Es nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws.